Turi ku Rwanda Test nongeye kubasuhuza mwiriwe neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo twakora ji y'amacunga n'indimu uburyo bworoshye. Nta bikoresho byinshi turi bukene, turakenera icunga rimwe, indimu imwe, litiro imwe y'amazi n'igikombe kimwe cy'isukari. Fata icunga ryawe rimwe urikatemo uduce duce, ufatemo n'indimu yawe imwe uyikatemo uduce duce. Byose numara kubikata neza urabishyira mu ishashi ubishyire muri konjerateri. Ariko impamvu mbishyira muri konjerateri ni ukugira ngo mixeri ize kubisya neza bitagoranye. Utabishyize muri konjerateri nabwo nta kibazo, mixeri ishobora kuba yabisya. Rero ya macunga yacu n'indimu tubishyize mu ishashi, tugiye kubishyira muri konjerateri bimare amasaha 6. Ngewe mba nakoze amacunga n'indimu byinshi kubera ko nkora amaji mu minsi myinshi igiye itandukanye. Rero ya macunga n'indimu amasaha 6 byamaze gushira, tugiye gutangira gukora ji yacu. Fata amacunga n'indimu bike bike ugenda ubishyira muri mixeri, ariko niba mixeri yawe ishobora kuba yabisera hamwe byose nabwo nta kibazo. Ngewe ngenda nsya duke duke. Ongeramo rero isukari nkeya, ushyiremo n'utuzi dukeya, ubundi upfundikire utangire ubisike neza. Umuhungu wanjye rero nawe aba yamfashije gukora ino ji kubera ko ayikunda kubi. Rero amacunga yacu n'indimu urabona ko bimaze kunoga. Turafata akayunguruzo n'isorori dushire ya macunga n'indimu mu kayunguruzo kugira ngo twongere tuze gusyana ya macunga yandi yasigaye. Tugiye gutangira kongera gusyana ya macunga yandi n'indimu byasigaye. Rero turashiramo ya macunga, twongeremo na ya sukari yindi yasigaye, twongeremo n'amazi nanone makeya, tubisye neza nabyo binoge. Amacunga yacu n'indimu rero bimaze kunoga, turayongera muri ya macunga yandi twaseye mbere. Nitumara kuyongeramo twongeremo na ya mazi yandi yasigaye. Turavangavanga neza kugira ngo isukari iyenge. Numara kuvangavanga rero neza, murabona ko umutobe umeze neza. Ushobora gutangira kunywera umutobe wacu. Ndabashimiye rero abantu mwese mwakurikiye iyi video, kandi mukomeze kwibuka gukora subscribe no gukanda ku nzogera kugira ngo video zose nzanshiraho mujye mu wa mbere mu kuyibona. Murakoze.